Pantosaurus a phŵer y pants. Un bore heulog, mae Pantosaurus yn dod o hyd i sypreis wrth droed ei wely. Dyma sypreis anhygoel. Hwre! Pants newydd! Sy'n gwneud iddo fod eisiau dawnsio. Pants, pants, Pantosaurus. Mae'n canu wrth sboncio o'i ystafell wely a tharo yn erbyn... Deino Dad! Ga i ymuno? Mae Deino Dad a Pantosaurus yn dawnsio'r holl ffordd pants, pants, Pantosaurus i'r gegin. Mae Deino Dad yn edrych yn yr oergell. Wyt ti isio sudd oren? Ydw, plîs! Ac afal yn dy focs bwyd? Ie! Mae gan Pantosaurus a Deino Dad ddigon o amser i roi dillad i'w sychu cyn mynd i'r ysgol. Efallai fod hyn yn swno'n wirion, medd Deino Dad. Ond, oeddet ti'n gwybod y gall pants dy wneud di'n gryf? Ond, dim ond pants ydy pants, medd Pantosaurus. Ti'n iawn, medd Deino Dad, ond mae gwisgo pants yn rhoi pwera arbennig i ti. Dy bants di ydyn nhw, cofia. Ti sydd pia dy gorff hefyd. Beth os byddai rhywun eisiau gweld neu dy gyffwrdd di o dan dy bants? Mi fyddwn i'n dweud na uchel iawn. Waw, medd Deino Dad gan chwerthin. Dyna ateb gwych. A beth os byddai'r person yna'n gofyn i ti gadw'r peth yn gyfrinach? Mae Pantosaurus yn meddwl. Wel, mi fyddwn i'n dweud wrth rywun dwi'n ymddiried ynddo, mae'n ateb. Rhywun fel ti! Mae Pantosaurus wrth ei fodd yn gweld ei ffrindiau yn yr ysgol. Ac am groeso cynnes. Helo, Pantosaurus! Maen nhw'n cael llawer o hwyl wrth greu llanast yn y wers gelf, gwneud synau hyfryd yn y wers gerddoriaeth, ac ymarfer eu sillafu yn y wers Gymraeg. P A N T S. Pants! Iawn, blant, medd ei athrawes. Mae'n amser chwarae. Ac mae pawb yn rhedeg tu allan. Hwrê! Ond yna, o oh, diar, mae Pantosaurus yn cael sypreis. Mae siorts Pantosaurus a'i bant yn wlyb socian. Oh, paid â phoeni, meddai athrawes yn siriol. Mi fydde di'n sych mewn dim o dro. Ac i ffwrdd â hi i'r ystafell ddosbarth. Mae'r athrawes yn dod yn ei hôl gyda dillad sych i Pantosaurus. Dyma ti! Os gwneud di newid yn gyflym, bydd gen ti ddigon o amser i chwarae. Mae Pantosaurus yn cochi. Dydy o ddim isio newid o flaen pawb. Dim ond fo sydd pia be sy'n ei bant. Mae Pantosaurus yn cofio am bŵer ei bant gwlyb. Mewn llais mawr mae'n dweud, Na! Uchel iawn. O, diar, medd yr athrawes. Doeddwn i ddim yn gofyn i ti newid fan hyn. Mae'n rhoi'r dillad sych i Pantosaurus. Mi alli di wisgo yn y tŷ bach. Fydd neb yn dy weld di yno. Pan mae Pantosaurus yn dod nôl, mae hen ddigon o amser iddo chwarae, yn union fel y dywedodd ei athrawes. Yn ôl yn yr ystafell ddosbarth, mae pawb yn mwynhau gwrando ar stori am y Rhiosaurus fach goch sy'n llwyddo i drechu hen gawr wrth weiddi, Na! Pan mae'n amser mynd adre, mae Deino Dad yn sylwi ar drowsus Pantosaurus. Gad i mi ddyfalu, medd. Mi ddes di o hyd i bwll dŵr. Do, medd Pantosaurus. Roedd fy siorts a fy mhants yn wlyb socian. Wrth gerdded adref, mae Pantosaurus yn sôn wrth Deino Dad am y dryswch amser chwarae a'r na uchel iawn. Paid â phoeni, medd Deino Dad. Dwi'n siŵr fod y athrawes yn deall. Dwi mor falch ohono ti am godi dy lais. Wrth iddyn nhw gyrraedd adre, mae Deino Dad yn chwerthin. Nid y bant du yn unig gafodd ei socian heddiw.